Inshuti bagenzi, turabaramukije umwe wese aho aherereye, turabahaye mwiriwe canke mwaramutse. Amakuru uno munsi, nk'uko mubibona, turi kumwe n'umutumire hagati muri twebwe. Nitwa Irankunda Elvis nk'uko musanzwe mubimenyereye. Reka ariko imbere yuko tubandanya, tubanze duhe akanya umutumire kugira ngo yidondore. Nanjye nitwa Ingabire Jean Bosco, basanzwe banzi ku izina rya BBS, ariko ubu biriko birahinduka ryitwe BMP. None Bosco, mushobora kutubwira mu majambo yose BMP ico gisigura? Nk'uko mwamwumvise, BBS yari Bosco Business Studio, ariko imbere y'amategeko twasanze bidashoboka, duca duhitamwo kuyita BMP, Bosco Media Production. Ah, murakoze cyane. Mukaba musanzwe mukorera ngaha mu ntara ya Muramvya? Yego cyane. Ego Bosco, twariko turidondora kugira ngo abariko baradukurikirana mukomeze kumenya uwo turi kumwe. Hama Bosco asanzwe arangurira ibikorwa vyiwe mu ntara ya Muramvya, ni umujene umwe mu bajene bari mu nzira y'iterambere. Hama uno munsi twari twamugendeye aho twasanze ari ku kivi, ariko arakora ibijanye n'uburimyi, kandi uburimyi bwa kijambere. Bosco, murashobora kutubwira ingene mwatanguye kwiyumvira ico gikorwa n'aho kigeze uno munsi? Ego, twaravyiyumviriye, mwakoze kutugendera. Turiko turarima igiterwa c'amatunda. Ni igiterwa gifise akamaro kanini ku magara y'abantu, kirafasha abana cyangwa abakenyezi bibungenze kuko kirabongereza amaraso. Rero uwo mugambi twawuteguye kuwukorera hafi y'aho tubaye. Murakoze cyane. None ubwo utugereranije n'ibindi biterwa, ico giterwa c'amatunda coba kinyaruka kwera canke kiragoye? Ko hari bamwe bavuga ngo biragoye, abandi ngo biroroshe. Murashobora kubwira abariko baradukurikirana ingene ico giterwa c'amatunda gisanzwe gikorerwa kugira ngo kizane umusaruro mwiza? Ego, nk'uko mwabyiboneye, turabifumbira, tugashyiramo engrais zitandukanye, tugashyiramo umwavu. Ni ukuvuga ubwa mbere umuntu arategura umurima wiwe, hama agategura umwavu, hama akajya gutera. Ariko hanini nk'uko mugiye mumbona, nta rwaruka, nta bana ndagira, nta mugore ndagira, ariko ndabikora kugira ngo bizompe amafaranga. Ni igiterwa rero kizana amafaranga. Ndiko ndagirima nsupekera kuzoronka amafaranga kugira ngo ushobore kwiteza imbere. Ah, murakoze cyane. Mbega Bosco, nsubire ndababaze gato. Kuri ico giterwa c'amatunda, iyo kimaze kwera usanga ku isoko kigurwa gute? Kizana umusaruro mu buryo bw'amafaranga mu buryo bw'urugero rungana gute? Mbo twebwe nk'uko tubyumva hirya no hino cyangwa natwe dushobora kugura, ni uko icyo giterwa kigira ikiro c'amatunda kiri hagati y'amafaranga 1000 n'amafaranga 2000 igihe amatunda yabonetse ari menshi. Mugabo igihe abonetse ari make ni 2000 n'3000. Urumva rero kirazana umwimbu, bisigura ko karya kantu akarorero turiko tubereka abandi ko umuntu ashobora gukora business ahereye mu burimyi cyangwa agakora n'ibindi. Jewe hagati aho nsanzwe mfise n'ibindi ndangura hampande y'uburimyi, ndorora cyangwa nkakora ibindi bintu. Umuntu uwo ari we wese cyangwa urwaruka yumva nawe nyine ko yokora bikazomugirira akamaro, atarazi yuko nka jewe novyubaka kubikora. Yego Bosco, tubiheje tubona yuko uri umusore ameze neza, ariko kandi igihe twabasanga ku kivi twabona yuko muriko murakora n'ubwitange bwinshi. Hama kandi muravuze yuko hariho n'ibindi bikorwa musanzwe mukora hampande y'uburimyi, hampande y'ubworozi. Mbega mushobora kutubwira mu byo musanzwe mukora bindi turetse uburimyi n'ubworozi? Ego, urakoze kumbaza icyo kibazo. Nibaza ko abanzi biranaboneka, hariho ndiko ndagira chaîne ya YouTube izodifuza cyane cyane ibiganiro byerekana ibyo ibikorwa twebwe urwaruka dukwiye gukora kugira ngo dushobore kwiteza imbere. Hampande aho rero hariho gufata amasanamu atandukanye mu manza zitandukanye, cyangwa gukora impapuro za nkenerwa mu buzima bw'abantu. Ahantu bavuga nk'ama invitation, ama faire-part, cyangwa ama carte de visite, ama étiquette n'ibintu bitandukanye. Kandi turakora n'ibyo bita sérigraphie à la machine, turashobora kwandika ku mpuzu, amashyirahamwe akaberwa. Reka tugakora n'ama documentaire atandukanye cyangwa ama publicité y'abantu kuba baba babyifuza. Numva rero yuko hampande y'uburimyi n'ubworozi tuba turiko turakora, umuntu aronderera mu nzira zose kugira ngo aronke agahuzu yambara, aronke agapataro yambara, aronke akarato yambara, mbere aronke n'udufaranga agendana ku mufuko. Murakoze cyane. Hama kandi turafise akandi kabazo nashaka kubabaza. Muramaze igihe kingana gute mutanguye iyo migambi yo kwiyungunganya no kwiteza imbere? Mbo jewe natanguye kwiyungunganya nkiri muto, kuko urabona iyo umwana ari muhira afise ubwira, ariyumvira ati: "Reka ntunge inkoko, iyi nkoko izovamo ikintu." Ibyo rero twarabitanguye, turabijako gushika rero naho n'ubu tugeze rero yaho uburimyi n'ubworozi turiko turakora dushobora guha akazi abakozi, canke ibindi navyo tuba turiko turakora hashobora kuzojamwo abandi, canke hakagira abantu badutera intege kugira dushobore kwagura, dukorane n'abantu benshi batuboneye akarorero keza. Murakoze cyane.